Jo, villmools Merci. Ech denken, Här President, dat et normal ass bei esou enger kritescher Situatioun, dat mir is zu vill d'Fro stellen, wat da géif virkommen, och hei am Land. Schlëmm genuch war et schonn am Ausland. Dofir ass et normal, dat mer och zu méi Froe stellen. Well stellt Iech emol vir, et wär hei am Land genau esou e generelle Stroumausfall. Da wär jo net nëmmen d'Fro, wéi geet et mam Geliits, mee da wären och Lift an Zich blockéiert, d'ganz Land wär blockéiert, d'Spideeler missten op Noutstroumgeneratoren zréckgräifen, d'Telekomsnetzer giffen net méi goen, d'Verkéiersluten ewech, d'Zich giffe stoen, mir kënnen net méi akeefe goen, well jo d'Keessen net méi ginn, d'Visaskaarte kënnen net méi bezuelen a wahrscheinlech wär d'Waasserversorgung och nach schwiereg dee Moment, well alles op Stroum zréckkeefen, zréckgräifen muss. Dat heescht, et ass net nëmmen eng Fro, wéi et da mam Elektresch wär, mä et ass virun allem eng Fro, wéi d'Versorgung an och d'Ordnung giffe kënne garantéiert ginn. D'Ursaache sinn nach net gekläert vum Blackout. Si soe jo elo héchstwahrscheinlech ass et keng Cyberattack. Dat ass eng aner Fro, wou et hierkënnt. Mä ech denken, déi Froen, déi mir eis stellen, also och déi, déi schonn d'Virgängerinnen an de Virgänger gestallt hunn, Wéi si mir hei opgestallt? Ass hei iwwerhaapt esou eppes virstellbar? Ass et wahrscheinlech? De Chef vun der däitscher Netzagentur huet gesot, an Däitschland wär dat net wahrscheinlech, datt et esou giff virkommen. Wéi wär dat bäi iis? A wann et hei esou giff kënne sinn, wéi giffe mer virgoen? Wéi gesinn is Noutfallpläng aus? Ginn se regelméisseg aktualiséiert? Ginn se och getest? Wat geschéit mat essentiellen Dénster wéi Spideeler, Police, Rettungsdénster an esou virun? Wéi sinn déi Zerwisser? Sinn se adequat equipéiert? Wéi gëtt awer och d'Bevëlkerung informéiert, wann d'Kommunikatiounsnetzer net méi funktionéieren? Wéi eng Roll kënnt op d'Gemengen duer an esou enger Kris? Wéi sinn säi drop virbereet? Wéi ass d'Koordinéierung mat Nopeschlänner, well garantéiert si jo och Auswirkungen grenziwwerschreidender Natur dee Moment? Schlussendlech, ech weess net, ob Der déi Fro gift kënnen elo soen, hutt Der vläicht Zuelematerial, wéi vill Stroumausfäll d'lescht Joer hei zu Lëtzebuerg waren? Natierlech waren dat begrenzte Stroumausfäll, déi wäit keng esou eng Konsequenzen hat, well et ass esou, mir sinn dat guer net méi gewinnt, datt et e Stroumausfall gëtt.